Vandāmahaṃ bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyā Puññābhittandavagge āgataṃ Dutiyasaṃvātasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave saṃvāsā. Katame cattāro? Svo svāya saddhiṃ saṃvattati, svo deviyā saddhiṃ saṃvattati, devo svāya saddhiṃ saṃvattati, devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kaṭañca bhikkhave svo svāya saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti. Pāṇātipātā adinnādāni kāmesu micchācārī musāvādā pisuṇavācā pharusavācā samphappalāpī abyāpajjhaparamatāyāno micchādiṭṭhiko dussīlo pāpadhammo miccharāmalapariyosītena cetasā agāraṃ ajjhavattati. Eko cakkhā paribhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpicca hoti. Pāṇātipātīni adinnādāyini kāmesu micchācāriṇī musāvādinī pisuṇavācā pharusavācā samphappalāpinī abyāpajjhaluṇī byāpannacittā micchādiṭṭhikā dussīlā pāpadhammā miccharāmalapariyosītena cetasā agāraṃ ajjhavattati. Cakkhā sikkhā paribhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave svo svāya saddhiṃ saṃvattati. Kaṭañca bhikkhave svo deviyā saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti. Pāṇātipātā adinnādāni kāmesu micchācārī musāvādā pisuṇavācā pharusavācā samphappalāpī abyāpajjhalu byāpannacittā micchādiṭṭhiko dussīlo pāpadhammo miccharāmalapariyosītena cetasā agāraṃ ajjhavattati. Eko cakkhā paribhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyākhassa hoti. Pāṇātipātā pativiratā adinnādānā pativiratā kāmesu micchācārā pativiratā musāvādā pativiratā pisuṇāya vācāya pativiratā pharusāya vācāya pativiratā samphappalāpā pativiratā anabyāpajjhaluṇī abyāpannacittā sammādiṭṭhikā sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamajjharena cetasā agāraṃ ajjhavattati. Aneko sikkhā paribhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave svo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kaṭañca bhikkhave devo svāya saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti. Pāṇātipātā paṭivirato adinnādānā paṭivirato kāmesu micchācārā paṭivirato musāvādā paṭivirato pisuṇāya vācāya paṭivirato pharusāya vācāya paṭivirato samphappalāpā paṭivirato anabhijālu abyāpannacitto sammādiṭṭhiko sīlavā kalyāṇadhammo Vīkatamalamissarena setattā agāraṃ izzavatati. Anekotakaparivātako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhariya khātā hoti pāṇātipātinī adinnādāyinī kāmetumicchācārinī musāvādinī pithunavācā phuṭavācā samphappalāpinī apicchallūnī byāpannacittā micchādiṭṭhikā dussīlā pāpadhammā missaramalapariyoṭṭhitena setattā agāraṃ izzavatati. Ekotakaparivātikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho bhikkhave devo svāya saddhiṃ saṃvattati. Kathañca bhikkhave devo deviyā saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti pāṇātipātā paṭivirato adinnādānā paṭivirato kāmetumicchācārā paṭivirato musāvādā paṭivirato pithunāya vācāya paṭivirato pharusāya vācāya paṭivirato samphappalāpapaṭivirato anabhijālu abyāpannacittā abyāpannacitto sammādiṭṭhiko sīlavā kalyāṇadhammo vīkatamalamissarena setattā agāraṃ izzavatati. Anekotakaparivātako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhariya pacchā hoti pāṇātipātā paṭiviratā adinnādānā paṭiviratā kāmetumicchācārā paṭiviratā musāvādā paṭiviratā pithunāya vācāya paṭiviratā pharusāya vācāya paṭiviratā samphappalāpapaṭiviratā anabhijālūnī abyāpannacittā sammādiṭṭhikā sīlavatī kalyāṇadhammā vīkatamalamissarena setattā agāraṃ izzavatati. Anekotakaparivātikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho bhikkhave devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Ime kho bhikkhave cattāro saṃvattanti. Ubho ca honti dussīlā katariyā parivātakā. Te honti yānipātayo svā saṃvattamāgatā. Sāmiko hoti dussīlo katariyo parivātako. Bhariyā sīlavatī hoti vadaññūvītamissarā. Sāpi devī saṃvattati svena patinā saha. Sāmiko sīlavā hoti vadaññūvītamissaro. Bhariyā hoti dussīlā katariyā parivātikā. Sāpi svā saṃvattati devena patinā saha. Ubho tadā vadaññū ca saññatā dhammajīvino. Te honti jātipatayo aññamaññaṃ piyaṃ vadā. Athāsaṃ pasurā honti phāsukam upajāyati. Amittā domanā honti ubhinnaṃ samasīlinaṃ. Idha dhammaṃ saritvāna samasīlabbatā ubho nandino devalokasmiṃ modanti kāmakāminoti. Catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။